هن عجائز من أوراس باتنة، احتفن بطريقتهن الخاصة بحلول أمنزو ن يناير، تغيير حجارة الموقد القديمة بأخرى جديدة، ووضع العشب الأخضر على قرب الماء. عادات ضاربة في عمق التاريخ بالمنطقة. Yennayer taṣebḥit qqareɣ-ak ntegg iweddiyen, ntegg irecmen, ntegg iḥebban, tazart, lyan, degla. Ntegg iweddiyen, ha, ntegg cayidin ṭul. Ntegg iweddiyen, ha. Nessekfal. Wa nceyyeɛ s iḥebban, wa nceyyeɛ s iweddiyen, ha, ma yella uɣi, ma yella. Lmuhim, iya yini tettilin. Ataya nettawa deg nnar, ass n wass-ay, wa neɣres, wa neg ḥedd cnu n tɣerrac. Aya beɛzizu n tɣerrac, ntegg acexcux azdad, nniɣ. فيما يتنافس الرجال على إصابة هدف ببندقية صيد لتبيان قوتهم وتعبيرا عن فرحتهم بحلول العام الجديد. Nbeddel ingen, nbeddel deg ddin. Nawi, nṭic deg iɣzer, wa d-nawi weddin, wa d-nawi ijdiden, taḥrirt, s ddhan, d tebsist. Wa xlaṣ, wa neččin ukel, wa xlaṣ, lɛayla ukel complet, wa xlaṣ. D aydin. Xuya Rebbi, ad iḥfeḍ, ncallah, wa ad iḥfeḍ lmuslimin ukel, wa ad iḥfeḍ, wa ad ibeɛɛed fell-aneɣ lebla. Ukel, jamiɛ lmuslimin u lǧazayriyin ukel, ncallah. Rebbi ad sen-d-yawi lxir, ncallah. هي عادات وقيم ترسخ للهوية الوطنية للجزائريين، وإن اختلفت ألسنتهن، غير أن القاسم المشترك بينهم يبقى إحياء تراث الآباء والأجداد.